Buenos días, mi gente, buenos días, muchas bendiciones en este día. Estamos por aquí dándole un paseíto a Gio y contemplando la naturaleza, contemplando los árboles, contemplando el viento, el sonido de la naturaleza. Es muy hermoso todo esto, contemplando el ruido de los vehículos, caminando en marcha, contemplando a Gio también. Gio es mi amigo. Toma, Gio, saluda a la gente. Saluda a la gente, Gio. Aquí está Gio. Gio siempre está activo. Sí, estamos por aquí, mi gente. Miren qué hermosa es la naturaleza. Los árboles que Dios nos dio. Así que ya ustedes saben, me gusta la tranquilidad que emite la naturaleza, la paz, el sonido de las aves. Así que ya ustedes saben, mi gente, síganme en mi canal de YouTube, Aprendiendo con Fran y Frandy. Aprendiendo con Fran y Frandy. Toma, Gio, despídete de la gente, Gio. Gio, mira. Ey, toma. Ya ustedes saben, mi gente, muchas bendiciones.